Bir ağaç ha. Bu ağaç mı Eren abi? Şu ağaç. Nedir meşhurluğunu kazandıran? Bütün köy gençlerinin şu ağacın altında gece saat 3'e kadar, 4'e kadar geri gelir. Oturma yeri de var mı Oturma yeri tabii. Orada orada? Ne güzel. sohbet alanı. Bilmiyordum bunu. İlk Ha. defa görüyorum. Hiç dikkatimi de çekmedi. Yani bizde nasıl ki televizyon programları var ya, 3'e kadar sürüyor, sabah 4'e kadar. Gençler aynı burada otururlar. Yukarıda ona ilişkin. Evet, Alıcıaltı Burası. sohbetlerini yaptığınız yeri gördük demin. Evet. Gençler 20 kişilik gruplar halinde mısır pişirip sohbet ettiği köyün tam girişinde Evet, sağda. Ay ışığı çok güzel oluyor. Burada Ay yazın. ışığında müthiş bir Yıldızlar, şekilde enviyaj yıldızları yıldızlar izleyebileceğiniz, bütün yıldızlar gökyüzünde. Muhteşem bir manzara. Evet. Onu bir de gece gelip manzaraya çekeceksin ki o denilen olay bu diyecek. Gençler geldiği zaman da gençleri görürsün. Şimdi 2 tane düğün olduğu için tabii belki düğüne gideceklerdir de bu şeyde. Ben geçen Ramazan'da gördüm. sahura kadar. Biri sigara içiyordu orada bir yerde. Bu ışık sigara ışığı. Orada yani. Ramazan'da sahura kadar orada şey olur. Sohbet olur Ne güzel. gençler arasında. Zakasılar devam ediyor mu köyde? Zakaslar Evde. belli kuşaklar arasında kendi şeylerine mutlaka devam ediyor da. Eskisi şey yoğunlukta eski şeyde değil, boyutta değil tabii. Kuşak değiştikçe bir takım şeylerde Biz şimdi değişebiliyor. ileride yapılacak proje değil mi? Evet. Oraya doğru gidiyoruz. Proje alanını oradan çekeceğiz. Yukarıdan proje alanını çekeceğiz. Proje alanı bu kısım. Buradan böyle başlıyor aslında böyle. Şöyle. Meşhur var. Hendek mevki dönüyor. Burada 150 dekar, 150 bin metrekare şey var. Bayağı bir alan varmış. Evet. Peki ekime elverişli diğer değil mi? Ekim çok zamandır yapılmıyor. Yani kuru bir tarım var. O da yani şey değil. Böyle birinci derecede tarım alanı değil. Üçüncü, Evet. dördüncü derecede bir tarım alanı olabilir de onların da Burada ne ektiler imar Eren abi? açılmasında sıkıntı yok. Yonca ekilmiş. Burada da yonca var. Burası şeylerin Sait, Kalkoların burası. Bizim Sait abinin. He. Burası Ergün Gil'in. Burası Hayri abi Gil'in. Dayınların sizin şey o yukarıda tepeden. Orada. He, oraya çıkacağız. Parsel parsel göstereceğiz. Geliyor. Geliyor mu Cahit? Şaban Usta geliyor. Evet, köye doğru geriye bakış. Elma ağaçları. Elma değil mi Eren abi? Elma. Yalnız verimi de yok maalesef. Evet, biraz sıkıntılı. Şaban geliyor. Biz devam ediyoruz. Güneş doğuşu. Evet, güneşin doğuşunu da çekmiştik sabah. Buradan böyle yukarı doğru gidiyor. Manzarayı yukarıda daha güzel yalnız. Bak buradan daha güzel. Boy boy manzarayı göreceğiz. Burası kimin? Burası mı? Hepsini şey yaparız. Gel. Burada çok hisseli. Evet. Yani herkesin bunlar hemen hemen toparlamak- şey var. Yani Kimse burada tarım işi yapmıyor ki. Yapan da fazla bir şey kazanamadığı için yapmıyor. evet. Tarım işinden para kazanan yok. Tüccarlar kazanıyor Türkiye'de bir tek. Tüccarlar kazanıyor. Kaç gündür gider miyiz? Tepeye çıkıp şöyle program yapalım dedik. Şu yukarıya çıkacağız. Yukarıdan bizim bu yapacağımız alanın bir resmini alacağız. Fotoğrafını alacağız. Kamerasını alacağız. Tepeden he. Sonra sizin dayıların yerine çıkacağız. Sen orada sabah kalktığın zaman
benim manzaram nasıl? Bura mı daha iyi, ora mı daha iyi onu He. keşfedeceğiz. Orası yukarısı daha iyi aşağıdan. Manzarası. Güneş tam böyle doğuyor şurada. Güneş tak. Burası komple güney cephe. Evet. Güney yamaçlar. Evet, buradan başlıyor. Buradan 100 kaçtı? 150 150. bin metrekare. 150 bin metrekarelik alan burası. 15 hektar 15 veya hektar. 150 dekar diyoruz. Komple manzarayı alabiliyoruz burada. Burası. Yüksek bir tepeye çıktık, ondan biraz nefes nefeseyiz. İnelim mi? Nasıl istersen. Ben de bir iki tane panoramik resim çekecektim. Onu da çekeyim de. Çek çek. Bu panoramik çekeceğimiz zaman bu şey Demin karşı tepedeydik. Şimdi tam onun zıttı yerdeyiz. Parselin tam içindeyiz. persepsiyonuydu. 3200. Hı hı. Orada oranın bir denizi var. Şu alt tarafı orada deniz, Hı hı. boğaz manzarası. Onun dışında şu manzara orada yok. Yukarıdaki manzara orada yok. İmkanı yok. Tevfik Fikret'te yok yani. Aşağıda Muhteşem. yok. Baksana ya. Bak gözün nerelere gidiyor. Bak şu karşı kıra bak. Gözümü bulamıyorum burada zaten. Yok ki. Başka Aklına, bir şey. beyinde başka bir şey kalmıyor yani. Doğa ötesi. Diyorum hep. Evet, manzara bu. Evet. Bu manzarada güzel bir şey değil mi? Yamaçlara dizilmiş. He? Kamera mı? Kameradayım. Hissiyatını ver bakalım. He? Muhteşem. Evet, bütün alan burada. Demin karşıdan çektik hepsini. Şimdi bu taraftan çekiyoruz. Tam zıt pozisyon. Tepemizde burası. Burası Hendek mevkii. Hendek mevki. Arılar, özdiller ve devam ediyor. Şurada ak yıldızlar, yamanlar, akmanlar. Yamanlar, akmanlar, ak yıldızlar bu bölge. Evet. Büyük Çamurlu United. Unutmadan. Birlik yani. Öyle mi? Tamam. Başka şekilde olmaz. Birlik Evet. olmadan olur mu bu iş? Evet. Valla iyi ıslanacağız ha. Olsun, Hı. ne olacak? Gel. Kuruyacağız sana. Tadına varacağız herhalde. Tadına varacağız. Evet, Eren abimle trekking yapıyoruz. Büyük Çamurlu'da trekking turlarımız başlamıştır. Kamış'a çıkıyoruz şu anda. Parsellere baktık. Hendek mevkiindeki parsel 15 hektar alan. Şimdi dağın yamacında ilerliyoruz. Sarp yamaçlar bizi bekliyor. Böyle buradan aşağı gidip karşı çıkalım.
Trekking'i sizden öğreneceğiz değiliz değil mi? Trekking bizim işimiz. Ya patika yol yapılmış burada trafikten. Değil mi? Değil mi? Vallahi ya. Patika yollar yapmışlar. Buranın bir Soçi şeyi olduğunu da söyleyelim yani. Var Soçi'den o. gelip yerleşen insanlar buraya. Aynen. Soçi'den gelenler burayı tercih etti. Evet. Atalarımız. Atalarımız Soçi'nin sahibiydi eskiden ama proletaryanın sert yumruğu bizi buralara itekledi. Evet, dağ kekikleri arasında ilerliyoruz. Ada çayı, nane, minimum bitki mevcut. Tabiat varlıklarına. Evet. Biz boyda ıslandık bu ara. İyi iyi. He? İyidir. Trekkingçi ıslanır. Yapacak şeyimiz yok burada. Sabah erken yürürsen böyle. Bu yarım saat sonra yürüseydik gerçi ıslanmazdık bu kadar. Olsun. Cahit Şabancım bizi bulamaz yani. Hı? Şaban gelirse kaybolur. Ev bulsa sayısını. Ev bulursa sevinsin. Neyse bitti. Şuradan sonra artık. Ya böyle bir koku yok, tarif edemem. Yani muhteşem kokuyor her taraf. Bu batar. Ha. Seyfi'yle Hayri bizi... Evet, Hamuca giden yol. Buyur. Şöyle kamera çıkıyor. Eren abimle güneşin doğuşuyla itibaren buralara geldik. Hendek Tepe'ye baktık. Fotoğrafladık, videoladık. Panoramik çekimleri tamamladıktan sonra şimdi Hamuc. O mağara da varmış burada. Evet. Burası çok tarihi turistik bir yer. Ha. Burada çok eski yerleşim yeri burası. Burası. Burası tabi burada hamam vardı diyorlar zamanında Allah Allah. tabi. Burada çok önceden yani bu sanırım burada yani Ermenilerin yerleri olabilir buralar. Burada hamam var burada şurada şu Aynen. karşıda. O araya gidelim ben o tarihi yeri de çek buradan biraz. Şuradan şöyle o araya gidelim. Tamam. Burada kaynak suyu var. Değişik bir su var orada. İçiliyor Diyorlar mu? mesela. Bilmiyorum da. İstersen şöyle şu aradan çıkıp oradan mı gelelim? Gel. Nasıl Gel. istersen Eren abi. Gel. He? Sen Nasıl şimdi buraya da değişik. Bazıları hatta ufak tefek arkeolojik kazılar yapmaya çalıştılar da tabii. Şeyler mi? Arkeologlar mı? Yok. Biz oraya karşıdan gidelim. Kendimizi tüketmeyelim. Gel. Enerjimizi de alalım. Oradan yine sıkıntı yaşamayız. Buradan şöyle çıkalım böyle gidelim. Tamam. Gel.
sorayım ona. Evet, burada hamam olduğu söyleniyor. Eski yerleşim yeriymiş. Evet, eski yerleşim yeri bu vadi. Bu vadi. Su var, su kaynağı var. Burada kazı da yapılmış. Bir şeyler kazmışlar. Bak tefek kazı çalışmalarda tabii buluntu olmuş dede olmuş. O yukarı çıkacağımız höyük de, o da güçlü bir höyük diye anılıyor. Kamış Ne höyük? höyük, tarihi şey oluyor ya mesela. Ha, Alaca höyük. höyük diyor ya, Ha, biliyorum höyük. Ha. onun benzeri. Çam kokusuna bak. Bunları kim kesiyor? Bunu orman işletmesi gençleştirme, saha bakım çalışması diyerekten aradaki büyükleri kesiyor, böyle küçükler kalıyor, küçüklerin büyümesini sağlıyor. Daha önceden tıraşlama yaptık. Tıraşlama kötü bir uygulamaydı. Bize göre. Bizim yaşadığımız, belki tıraşlama olmasa da yaşayacaktık bu küresel ısınmadan dolayı da. Ama tıraşlama da onu tetikliyor gibi sanki. Bizim akarsularımız azaldı tıraşlamadan sonra. Vay be. Balık olan nehirlerimizde şey kalmadı artık. Eski su ve canlılık kalmadı. Bu inaf yeterli mi? Ha? Yukarı doğru gidiyorum. Böyle ağaçları odunları çekeceğim. Son nokta olsun. Siter diyorlar buna. Yakacak odun.